Hello, kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, ƀing gơyut gơyâo. Hrơi anai lĕ, mơi kơ hmâo tơlơi pơtă lĕ anai mơi krao phim mơ̆ng hrơi anai. Anai ƀing ayŏng adơi ta lĕ ƀuh video anai, ƀing ih đru ủng hộ lĕ anai ký kênh, lĕ anŭn bấm like. Anŭn abih ƀing ih hlơi ñu lăng. Đru anai lĕ tơdruă ƀing ta, anŭn anai tơlơi yom pơphan, tơlơi khăp yom hloh abih bang. Kơ abih bang hlơi pô lăng video mơ̆ng hrơi anai. Lĕ tơlơi kre ta đưm dih, ƀôdah pĕ tơlơi đơn, tơlơi phiăn ta đưm dih. Anai ao, anai ao tơlơi phiăn mơ̆ng ơi yă ta anăm wơr bĭt ôh. Anŭn ơi yă ta pô thâo kơna ta lĕ anai. Pô thâo čeh ta lĕ ao anai. Ƀu djơ̆ anŭn blơi mơ̆ng pă. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn mă mơ̆ng pă ôh ao anai. Ao anai pô čeh pô mơ̆ng ơi yă ta đưm dih. Anai ao anai. Pô kơna pô Yuan iâu sáng tạo. Chế tạo pô. Tơlơi phiăn kre ta djă pioh anai nao ih ƀu wơr bĭt ôh. Anŭn kâo bơni kơ gơyut gơyâo ƀing ta. Dŏ hiam kơ rơjan, mơi či ngă phim pơ anăp anai dơ̆ng. Tŏ tui dơ̆ng, bơni hŏ, dŏ hiam hŏ, bye. Ih lăng, phim ih quay phara, phim kâo quay phara, phara nao dai. Anai mă đŏk ta. Anai lĕ ta mă anai ñă arăng. Tŏ đôi ta anai đa ih, ơ. Ƀuh đa ih dơ̆ng lĕ ta phưt ta dơ̆ng, yap, đa. Ta yap, yap, yap phang. Đơn sĭn dua boh, đơn thŭm một boh, đơn đen sĭn. Phiên bản mơ̆ng boh anai nă, mơi hmâo. Kê. Kê kơ đă mơguah, kê mơguah anai. Kê kơ mă grah anai, mă. Mơnuih dŏ sang, amĭ dŏ sang hă. Anai grang. Klŏ. Anai. Kê mơ̆n. Kê kơ mă jing grah kê, kê anai pơhang. Hăng akrai mơ̆n. Puh akrai. Hăng kơ puh lah. Anai puh ao ră anŭn rĕng. Ngă čăk, ngă čăk. Anai. Ngă ngui lah. Tơ đôč anai mă mơ̆ng wăt anai. Mă yă yă wai mă lah. Mă mă prăk.